What's up guys, selamat datang di channel Cranky Tech ID. Gimana? Kalian nyari Luis? Luis lagi sibuk risetin gaming gear yang asik buat di-share sama kalian semua. Jadi hari ini gue, host magang Jonathan yang akan bawain videonya buat kalian. Dan hari ini gue punya review gaming gear yang sangat menarik dan kalian gak mau ketinggalan. Tapi sebelum kita mulai sama reviewnya, kalau kalian baru nemu channel ini, boleh dong bantu kita dengan pencet tombol subscribe dan juga nyalain lonceng bell supaya kalian gak ketinggalan semua info soal very viral dan gaming gear terkini. Apalagi kalau kalian lagi nyari video-video komparasi biar setiap video baru masuk ke inbox kalian. Hari ini gue kepengen bahas produk menarik dari Pulsar yang sempat kita unboxing semua lini produknya minggu lalu. Dan bisa kalian cek di card di atas kalau kalian belum ngecek videonya. Di video kali ini kita akan ngebahas lebih fokus pada produk keyboardnya Pulsar, yaitu PCMK TKL Barebone Kit dan juga keycap set mereka. Jadi buat kalian yang kemarin sudah ngiler, kita akan kupas barang-barang lebih dalam di video ini dan memutuskan apakah kalian mau check out di marketplace atau tidak. Produk keyboard dari Pulsar itu mempunyai harga yang menurut gue cukup kompetitif. Untuk Barebone Kitnya sendiri, mereka berencana untuk menjual seharga Rp990.000. Sedangkan untuk keycap mereka punya dua produk. Keycap OEM Profile akan mereka rencanakan untuk jual seharga Rp300.000 dan mereka juga punya keycap set Low Profile yang dijual seharga Rp350.000. Kalau menurut gue sih, untuk harga keycap sebenarnya cukup oke. Tapi gue cukup tertarik dengan harga Barebone Kit keyboard mereka. PCMK TKL yang satu ini lumayan bikin kepala gue pecah. Kalian mesti ngerti bahwa ini adalah keyboard kit Barebone yang artinya kalian nggak mendapatkan switch ataupun keycap. Dalam paket pembelian, kalian akan mendapatkan PCB beserta case dan juga USB-C detachable. Lucunya, kabel detachable ini tuh punya bahan dari paracord yang biasanya kita bisa temukan pada paket pembelian mouse lightweight secara umum. Selain itu, kan juga akan mendapatkan keycap dan switch puller combo sehingga kalian nggak perlu extra tool kalau kepengen bongkar keyboardnya. Dan kalian juga bisa mendapatkan dust bag dan juga dust cover keyboard supaya kalian bisa melindungi keyboard kalian dari debu atau mungkin kotoran kecil-kecil. Kenapa kepala gue mau pecah? Soalnya waktu gue bongkar Barebone Kit yang satu ini, gue langsung jatuh hati cuy. Soalnya desain case-nya tuh flashy banget. Jadi kalau kalian lihat case-nya ke belakang, desain case dari PCMK yang satu ini tuh transparan. Jadi kalian bisa lihat PCB keyboardnya. Belum lagi, PCB-nya tuh sama Pulsar udah di print. Jadi kalian bisa lihat aksen keren ala industrial. Dan aksen ini juga ada pada sisi atas PCB keyboardnya sehingga memberikan tampilan yang jauh berbeda dari keyboard kit pada umumnya. Keyboard ini datang dalam dua warna, yaitu warna hitam dan warna putih. Plate atasnya sudah terbuat dari aluminium. Dan kalian harus tahu bahwa Barebone Kit ini juga sudah datang dengan steps. Jadi kalian benar-benar hanya perlu menyediakan switch dan juga keycap untuk bisa melengkapi keyboard yang satu ini. Ngomongin soal step pada keyboard yang satu ini, step yang kalian dapatkan itu punya sistem plate mount. Jadi kalau misalkan kalian mau copot untuk maintenance, bisa dilakukan dengan menekan klip yang terdapat di atas stepnya. Step ini juga sudah datang preloop dari Pulsar dan surprisingly punya smoothness yang gue bilang cukup oke. Gue jarang banget menemukan keyboard yang dapat dari kit dan pakai preloop yang bisa langsung dipakai. Tapi kalau kalian kurang puas, kalian bisa bongkar sendiri dan juga loop ulang. Case polikarbonat pada keyboard yang satu ini punya desain low profile. Artinya kalau misalkan kalian pakai untuk gaming atau ngetik, rasanya itu nggak terlalu tinggi. Dan keyboard ini nggak rata-rata banget karena desain case-nya itu sudah memiliki sedikit angle. Jadi ngetiknya itu jauh lebih ergonomis. Tapi kalau kalian takut angle-nya kurang buat kalian, PCMK juga sudah datang dengan flip fit yang punya dua angle. Dan setiap flip fit-nya juga sudah dilengkapi dengan rubber fit biar keyboardnya itu nggak lari kemana-mana. Keyboard ini juga enteng kok. Waktu gue timbang, keyboard kit ini beratnya sekitar 500 gram dan menjadi 700-an gram ketika gue pasangin keycap sama switch. Kenapa itu penting? Gini, kadang kita kalau main game itu kan posisinya macam-macam. Ada yang bisa main keyboard posisinya lurus, tapi ada juga yang lebih suka dimencongin dikit. Jadi waktu kita lagi main dan posisinya kurang serak, itu geser keyboard nggak jadi hal yang ngerepotin. Belum lagi, rubber fit pada keyboard ini sebenarnya lumayan tebel. Jadi jarang banget lah kalau lagi heboh sesi gaming, itu keyboardnya sampai geser-geser. Zaman sekarang, keyboard itu terasa kurang worth buat dibeli kalau belum punya fitur hot swap socket. Dan PCMK yang satu ini sudah datang dengan CAL hot swap socket. Jadi kalian bisa pasang semua switch yang berada di marketplace, mau dari 3 pin sampai yang 5 pin dan nggak perlu modding yang aneh-aneh. Kebetulan gue lagi nagih sama Tactile, jadi waktu kita review, kita lagi pasangin dua kit keyboard ini dengan TTC Bluish White dan juga Gateron Silver Blizzard.
Untuk typing feel, keyboard ini memberikan suara yang surprisingly nggak terlalu berisik. Soalnya di antara PCB dan juga plate terdapat dampener berbahan silikon yang diselipkan oleh Pulsar. Mereka bahkan memberikan extra dampener di antara lubang spacebar sehingga spacebarnya itu nggak terdengar hollow pas lagi dipencet. Sayangnya Pulsar tuh belum memberikan mod seperti extra foam di bawah PCB karena ya itu akan membuat tampilannya jadi nggak kece lagi. Tapi menurut gua PCMK memberikan solusi keyboard yang nggak terlalu berisik kalau kalian pengen beli kit yang satu ini dibandingkan dengan keyboard stok pada umumnya. Board PCB keyboard ini sudah datang dengan RGB LED di setiap switch-nya. Jadi kalian bisa mengatur warna sesuai dengan gaming setup kalian. Tapi kalian perlu tahu bahwa setiap switch punya lubang yang berbeda, sehingga kalau kalian kepengen warna RGB yang terangnya maksimal, pastikan untuk beli switch yang housingnya clear biar RGB-nya bisa tembus semua. Dan kalau misalkan kalian mau ngatur soal animasi lampu lebih dalam, kalian juga bisa menggunakan software Pulsar Fusion yang nanti kita akan bahas lebih dalam. Kalau kalian berminat untuk mencari keycap yang pas sama kit PCMK yang satu ini, gua rasa keycap low profile dari Pulsar kudu kalian cek untuk masukin ke card juga. Soalnya zaman sekarang lagi ngetren banget punya keyboard yang punya desain low profile. Tapi sayangnya switch-nya itu menggunakan switch proprietary macam kayak Keychron K1. Jadi waktu kalian mau ganti keycapnya, pilihannya itu terbatas atau bahkan nggak ada. Nah, kalau kalian pakai keycap low profile dari Pulsar, kalian bisa mengubah keyboard kalian mendadak jadi low profile karena supportnya menggunakan stem MX Plus. Dan ketika gue pakai, gue nggak nyangka ternyata gue cukup nyaman menggunakan keycap yang satu ini. Bahan keycapnya juga sudah PBT dan bisa tembus RGB. Belum lagi keycap low profile yang satu ini punya aksen Hangul Korea. Jadi kalau misalkan kalian kepengen cari keycap yang nggak aksennya Jepang, mungkin keycap ini bisa jadi alternatif buat kalian. Kalau kalian mencari yang layoutnya normal, Pulsar juga punya kok keycap dengan OEM profile yang sudah tembus RGB juga dan bahannya terbuat dari ABS. Menurut gue permukaannya agak sedikit licin, makanya gue personally kurang suka yang seri ini, soalnya gue kalau lagi ngetik itu gampang banget keringetan. Kalau kalian mau kustomisasi lebih lanjut, kalian bisa mendownload software Pulsar Fusion. Software ini bisa kalian gunakan untuk mengatur dari remap control sampai kalian bisa mengganti shortcut untuk layer function pada keyboard yang satu ini. Kalian juga bisa ngatur kok kebanyakan key-nya itu untuk akses dari multimedia, sampai kalian bisa pencet shortcut launch program dan semuanya bisa diatur lewat software. Kalau kalian mungkin perlu makro khusus, kalian bisa rekam makro khusus kalian dan juga bisa disimpan dengan profil yang berbeda. Kalau misalkan kalian mau ngatur animasi RGB, terdapat 9 animasi yang bisa kalian pilih, atau mungkin kalian bisa atur warna sendiri dengan mode custom. Keyboard barebone kit PCMK dari Pulsar memberikan kualitas di atas ekspektasi gua. Karena ketika gua dengar bahwa Pulsar ingin membuat sebuah keyboard gaming dengan konsep barebone kit, nilai skeptis gua sebenarnya lumayan tinggi. Tapi setelah gue cobain, gue cukup kagum karena Pulsar bisa membuat sebuah produk yang memiliki kualitas yang jauh lebih baik. Dan mereka bisa mengkombinasikan antara typing feel, kombinasi fitur, dan juga tampilan estetik yang menurut gue sangat ganteng. Gue tahu harga barebone kit ini bisa dibilang nggak terlalu terjangkau kalau kita ngebandingin soal keyboard yang udah komplit dan harganya jauh lebih terjangkau. Tapi kalau memang kalian berniat untuk membuat custom keyboard, menurut gue PCMK ini bukan alternatif yang buruk. Lagian kalau kalian kepengen modding keyboard anyway, kenapa nggak beli barebone yang udah enak untuk dipakai? Sedangkan untuk keycapsnya, gue nggak nyangka gue jadi ketagihan sama keycap low profile dari Pulsar. Karena selama ini gue sempat nyobain beberapa keyboard dengan desain low profile dan belum nemu yang benar-benar nyaman buat dipakai. Sedangkan untuk yang OEM, buat gue fine-fine aja, cuman personally gue nggak suka bahan ABS yang permukaannya terlalu halus. Tapi mungkin kalau kalian suka sama permukaan halus keycapnya, mungkin bisa cobain OEM profile dari Pulsar. Jadi, segitu kiranya pembahasan kita untuk keyboard kit dan juga keycap set dari Pulsar. Gimana menurut kalian? Apakah ada dari kalian yang sudah jatuh cinta sama produknya Pulsar? Atau mungkin sudah pesen dan nungguin dipanggil sama Pak Kurir? Boleh dong share komentar kalian di kolom komentar di bawah dan juga bantu saranin kita. Kira-kira produk apa yang pengen di-review di video selanjutnya. Seperti biasa, kalau kalian suka sama videonya, boleh dong bantu like dan share videonya jika bermanfaat dan follow semua sosial media kita untuk update video terbaru dan juga produk teaser yang asik-asik. Kalau kalian pengen diskusi lebih dalam, kalian bisa join Discord kita yang ada di deskripsi di bawah. Nama gue Jonathan, dan sampai jumpa di video selanjutnya.